Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dalam kesempatan kali ini saya akan kembali berbagi bagaimana cara menampilkan sebuah bubble chat atau chat gelembung di aplikasi selain Facebook Messenger. Seperti yang kita tahu, chat gelembung atau seperti balon seperti ini hanya ada di Facebook Messenger, tapi kita sekarang bisa memunculkannya di aplikasi chatting lainnya seperti WhatsApp, LINE, BBM, dan lain sebagainya ya. Sebelumnya, jangan lupa untuk klik tombol subscribe atau tombol langganan, serta aktifkan tombol lonceng sampai terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama tahu ketika ada video terbaru. Nah, caranya ialah kalian install aplikasi Direct Chat atau kalian coba install aplikasi Chathead ya. Nah, kalian bisa mendownloadnya di Play Store aplikasi Chathead ini. Di sini ada beberapa menu. Yang pertama pengaturan, aplikasi, bantuan, pro, umpan balik, dan tentang atau about. Kita bisa mengklik tombol pengaturan. Nah, di sini ada beberapa notifikasi, hapus saat notifikasi muncul, bisa kalian centang atau tidak, silahkan. Lalu hapus notifikasi ketika chat head dihapus, itu bisa kalian centang atau tidak. Lalu di menu umumnya ada pratinjau pesan ya. Nah, itu lalu ada menu aplikasi. Nah, kita coba buka. Nah, di sini ada beberapa pilihan aplikasi yang kita inginkan untuk memunculkan chat bubble ini. Misalkan di Messenger, Hangout, atau Hangout itu produk Google ya, seperti Google Plus, WhatsApp, LINE, dan kita bisa menambahkan aplikasi lain sesuai keinginan kita, sesuai kebutuhan kita, apa yang ingin kita munculkan chat bubble-nya ya. Nah, jika sudah selesai. Nah, jika sudah selesai, kalian bisa tekan tombol back. Dan seperti kalian lihat di sini, ini merupakan pesan dari WhatsApp ya. Lihat ikonnya sama, dua pesan WhatsApp. Itulah cara memunculkan sebuah bubble chat di aplikasi chatting selain dari Facebook. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan tombol lonceng agar kalian yang pertama tahu ketika ada video terbaru. Terima kasih dan sampai jumpa.